Jotono khulumkha ani channel o haini hai lamsogo. Bekkunore ju ju mui ecche toma tini o video ikko aniyong, ecche video bo oye he si so mui tomare thungrani degi mui ole del bora, del loi phenga, se pore moris, olor nun dinei gulongor, se pore guli gulai mix gome dale mix guri guri bajangor. Guys, tini ni vlog hinkhe ang norokno mui songwi phunuknai, omo hinkhe dal bora, dal bora serwi tongo, tei norokno mui bo songwi phunuknai, naibaidi. Video paiya sak naibaidi. Dal bora serbaikha. Mokha dal bora. Tak tiklai tongo. Tiklai bai norokno ang chagwi phunuknai. Iko naibaidi serbaikha. Tabuk kaisa test khai naigra. Thokmani thokha, tasting jak. Tabuk ang norokno bati moso khai phunuknai, naibaidi karaisa batima rukbaikha. Tabuk moso soknai. Guys, isi somoi kunu ul huju hor bogori ekkhori uchung uji ujai pore morik berma purongor ekkhori hor bogori. Isi so gorom gorom ikkunu iyen gome dale tukra tukra guri urai doma doma gurinei horbo guri ikkunu mui. Guys, iko naibaidi ang batiya moso khaini bagwi berma moso joto rikha, oro risum bo rikha, risum rikhe bahai motom wngo, ibo thogo. Tabuk batimano tukra tukra khainai moso khaini bagwi. Batimano tukra tukra khe khakbaikha, tabuk moso bai bulnai. Chini borokni chamung gudok rok tei mosodeng rok, omo hai khe batima moso rok bo joto chabaio. Chini borokni chamung ang tabuk norokno chagwi phunuknai. Bahai wngkha naigra chagwi, ba moso yokkha thok hai le. Moso yokma khe thokha batiya moso, omo hai khe cha nango, mosodeng hinkhe moso yoksa se chani nango. Tabuk ang norokno muikumu hapolok songwi phunuknai, omo hinkhe muikumu hapolok kaham khe sugwi toiphaikha, helemani bo gura gura khe helejak, patla patla khe naibaidi. Kaham khe sugwi toiphaikha. Tabuk ang norokno mui songwi phunuknai. Mosola rok tei joto ready khaijak. Mangso songma hai khe songnai. Jira, dhoniya, piyaj, risun joto rikha oro. Tabuk song tongo. Guys, isi songma tomato sambal tongmani bai ang jire, dhoniya, piyaj, ron, bekkani mix gurinei dongyo. Era kon bekku rana. Inole samul ton, erpor alu mijinei ranongor era duk gurinei. Nang so tomato he mondo tumi indi udi he bariba. Gudinei he bare, erpore berma dinei he bare, berma sara gudinei tel loi era duk kiranini he bare. Jikkini mane sikkini guri he bare etonani. Guys, iko naibaidi, omo hinkhe muikumu hapolok mui. Ang alu rigwi mangso hai khe songjak. Muikumu hapolok mui jekhe pha chama o, godok bo chama o, thok rigwi bo chama o, mangso hai pura. Ang mui songbaikha, iko naibaidi. Tabuk tei porsa songnai, omo hinkhe mangso songnai tabuk, moso hulnai. Iko naibaidi moso hulbaikha. Tabuk ang wak bahan songnai. Naibaidi omo khe jira, asta jira. Tabuk jira no gura khe hulnai. Asta jira khe bahai motomo. Packet ni sai asta jira khe hamo. Mangso no kaham khe sugwi toiphaikha. Tabuk ang mosola bai bulnai. Omo hinkhe piyaj tukra tukra khe rajak. Oro khe jira, dhoniya, haiching joto tongo mosola rok. Tabuk thok rigwi no bulnai. Bulwi no waisa bai kaham khe bulwi gas o boksanai. Guys, isi somoi kutung mada sugurera tongrani dege, minole sugurera mui jira mosola mix, bekkani mix kuchung. Ku gome dale gulongor. Erpore gome dale mix gurinei kupha dim. Mangso no ang kaham khe mosola rigwi mix khaikha, mix khaiwi tabuk boksajak. Boksa baikha. Tabuk alu hele baikha, alu helegwi no sugwi tongo, mangso bai alu bului songnai. Tabuk khulogwi naigra, khulogwi kaham khe kolnai, kolwi alu rwi rwnai. Khunang sili siyong mui lari tongo, rikno alu ani miji di, alu ani miji ni rikno gomdal lari di. Dagi thoyong, kunar bar police hango, tonan udura dochi, tonan lari dudai, gomdal lari dudai, jul di mui. Ano do ekka jul jul guri he thongani, jul dung, ekku dagi thom, hachchon pore lame dim. Hachchon judi ole male, ekku jul ekka hom oye, sai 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 lame dim. Tonan ekku obo, ekku obar hadali gorom mosola dim mui, gorom mosola dile thum baj oi aro sodo oi. Ekkunu gorom mosola dide lame. Wak bahan mokha, motwi moni swkang gorom mosola rikha, tabuk holobnai, holobai gas off khainai, off khai nono mui khulogwi phunuknai, eko naibaidi mui mokha, naibaidi wak bahan bai alu bului songkha. Ani mui rok songmani bahai wngkha ano sabaidi friends song. Mui rok songbaikha, tabuk phatar khaijak. Wansa rok sok phaikha chini nogo, aphana ronai rok, eko naibaidi. Aphana. এই, তোমার হাতের লেগে দেবো, আমার হাতের লেগে না। Eta khawan lagbo besi, eta chikon chikon aina dise. Belai chikon chikon wngkha aro. Risk tongo omo hai a. Thangnai deba chikon chikon khe. Tisa tor khe, tisa tor khe chang ta. Nono takhuk kwrwi ba choli bo. Khata na hai, khata na hai. Phone no tak bandi thangma tongo. Aphano nakha. Tak yang twi sini. Bana thangnai tongo. Ami majo phona loye, pore majo phona hini ona ekko photo jer, majir dibatte. Majo sara sigon sigon majo so sut hi majani agon. Ang tomare degem puro paro jene ekkunu. Ami jer ekko ade podot. Poro pharat lungigi esi so, poro pharat lungigi esi ama porbo esi mo picchedi. Si poro pharat ecche ekko mane dege esi so ibe ama porbo birat ibe por lamba baluddur lamba ibe porbo bor por. Sibe ole lik. আস্তে সুবাই দিও, সুবাই দাও। না, না, হলে কি, ও। Aphona rok sigon sigon nungmani naibaidi. Boro, boro. Ruit, ruit mang de oro. Satla kotor. Sob diya do, kaku. Je tongmani thumna di. Iyen ole katla mas, dangor dangor agon ekka katlagun. Erpore sigon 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 ole rui agon, bikap agon, aro hi hi mas jani agon siyot. Soli siji obak mas hinede ami ecche majo phona loide soli siji obak. 500 লো। Esi ibe ama likko birat lik ibe lamba aro baluddur lamba age. Esi. Omo ekhe chini ban, chini ban kolokma. Aphona rok bo chikon chikon wngmani naibaide. Oro khe bikap mang de. Oro aphona joto mix tongo. Japan puti tongo, bikap tongo, tei rui tongo, mirga bo tongo, joto mix tongo. Katla hinkhe kotor kotor. Tini ni aphona 40-50 kg kanai namani. Guys, ani vlog bahai wngkha naibaidi, ano support khaibaidi. Mui gorot jangoloi tata bekkunore, ekku gorot je mui mui. Pore dega obo aro, dol dili like, comment, share, subscribe goccho. Guys, tini ni vlog aswk jora no. Ano chajak khe like, comment, share, subscribe khaibaidi. Tata jotono.